c'est Bastille et j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais vous lire un conte de George Sand intitulé Ce que disent les fleurs. Quand j'étais enfant, ma chère Aurore, j'étais très tourmentée de ne pouvoir saisir ce que les fleurs se disaient entre elles. Mon professeur de botanique m'assurait qu'elle ne disait rien, soit qu'il fût sourd, soit qu'il ne voulût pas me dire la vérité. Il jurait qu'elle ne disait rien du tout. Je savais bien le contraire. Je les entendais babiller confusément, surtout à la rosée du soir, mais elles parlaient trop bas pour que je pusse distinguer leurs paroles. Et puis elles étaient méfiantes, et quand je passais près des plates-bandes du jardin ou sur le sentier du pré, elles s'avertissaient par une espèce de psite qui courait de l'une à l'autre. C'était comme si l'on eût dit sur toute la ligne « Attention, taisons-nous, voilà l'enfant curieux qui nous écoute ». Je m'y obstinai, je m'exerçai à marcher si doucement, sans frôler le plus petit brin d'herbe, qu'elles ne m'entendirent plus et que je pus m'avancer tout près. Alors, en me baissant sous l'ombre des arbres pour qu'elles ne vissent pas la mienne, je saisis enfin des paroles articulées. Il fallait beaucoup d'attention. C'étaient de si petites voix, si douces, si fines, que la moindre brise les emportait.
suis pas de votre avis, s'écria un gros pavot qui sentait très fort. Les odeurs annoncent l'esprit et la santé. Les rires couvrirent la voix du gros pavot. Les œillets s'en tenaient les côtes et les résédas se pâmaient. Mais, au lieu de se fâcher, il se remit à critiquer la forme et la couleur de la rose qui ne pouvait répondre. Tous les rosiers venaient d'être taillés et les pousses
Je fondis sur elle pour l'écraser. Elle plia, se coucha sur l'herbe et me dit « Prends pitié, je suis si belle et si douce, respire-moi, tu m'épargneras. » Je la respirai et une ivresse soudaine abattit ma fureur. Je me couchai sur l'herbe et je m'endormis auprès d'elle. Quand je m'éveillai, la rose s'était relevée et se balançait mollement, bercée
puis m'échappa.